Guys, te tomare ekkan olode korun kahini hoi dung mui. 2018 salo hoda. Mui sekken olode nuo nuo olode college-ot first year-ot olode bhotti oyong. Te se somoyot olode mane amar arthik obosta, poribaror obosta olode ekkebare olode nore bore. Mane amar olode bolte gele bebsa ebong dogan elo. Te siyeni olode totally bondo oi jeyegoi. Mane tenga no thanar karone ba mane hiju sap sristi karone olode siyeni olode bekkani bondo gocche, dogano olode budi jeyegoi, mane bagi pore. Te siyot olode dogan budi peyei. Te mane se bojor bot olode ami, amar olode jaga elo. Te se nuo jaganot olode ami olot lageye, tar pore surondora lageye, hola lageye. Te nije jinijot, nijo jagat olode nije duk kam guri hele siyen honodin olode mane sigon noi. Ei mane olode ek dagi olode hingse goron ai de, bile te mane jum gore, jum gurile olode jum bolanore hingse goron. Asole nijo jagat nije judi hono ekkan judi het hitti golle, siyen honodin olode sigon no hoi side. Te mane ami olode se bojor olode olot, surondora, hola, mane jum sadot ja ja ai de. Te bigun, muris, tar pore mane sak sobji ja ja age mui sekkani nam di pori no jongor. Mane balokkani olode gocche. Te jokkene bigun murijor okto ecche, sekkene olode ei ma olode bazarot bejegoi. Te jehetu jum gocche, jumot olode available olode muris, mane bigun, bigun olode 80 tenga dore beja jan hiji sekkene jummo bigun. Tar pore muris olode 150 tenga dore paba. Te ijeb goro 1 kg murijor dam hodo geje. Te daily judi mane ei lei thiye pai muris bigun de, te ama goro horittun ekko manye olode amare hingsa gorode, mane ma jehetu siyeni bejegoi, te ami do hono olode manyottun sur guri urai no bijiloi, ami nije saj gurinei olode nijo baganot nije folon folinei olode ami bijilloi. Ekko manye olode amare ama goro horittun hingsa gorode, mane ami bili mane hi age bile hi elong ar ekko bile hi elong hoide ai de ama gorot ei mane ei ton bhat bile biji payon. Te ma hoide mui do manyottun sur guri urai no bijongoloi, mo nijo phole jini mui nije bejongoloi. Mane se milebo se manuccho ei ai hoide, mane iya ekkore bile bor mage do, mane sinikke bile guri no pai para. Mane se ei je ma je ton pat bejaloi, mane nijo saj gocche folon bejaloi, mane sinikke bile guri no pai ar para bile bor mage do ai de. Te hintu te ma hoide mui do nijo iye nije bejongoloi, hintu se milebore degonge, mane hoyek bojor pore, ei siyenor hoyek bojor pore, te amar arthik obosta ekka mane age jikke elo sikke oyegi bottomane. Te ikkunu bottomane degonge olode mane se milebo moddedi olode mane je manuccho amare hoi, se manuccho olode jaro alu bijinei hul no par, mane tarar arthik obosta je harap obosta oye ikkunu, mane jaro alu ye olode iye no der arar. Jarottun olode huyeng alu, pan alu, ram alu huri huri olode bejalloi. Ek porjaye ikkunu olode sak sobji jongolot ja pai mane siyeniyo bejalloi. Te se mone mone honge, "Bah, agede milebo to amare olode mane ami sak pat bijilegoi amare hoi bor mage do bile mane biji no peyar para." Otoso se milebo bej ikkunu olode bazarot biji palloi. Mane tarar poribaror obosta je harap. Te senottei aro jonore olode sigon no guriba. Nijo phole jinisso nije judi bebsa gorle ba nije bijilegoi, siyen honodin olode hingsa gora no jai ebong honodin sigon no oi side. Te senotte nije phole jinis muiyo nije bejongoi, amattun jemon hola sora, amar jemon hola bagan age, hola, anaj, tar pore ami olode goro ase pase dumor sumi, pojok, tide ulo, iyeni mui bazarot bejongoi. Te nije phole jinis nije hette lajebo, ek dagi se lajan de somajje dibak, ei digibak, mane bare manye digibak. Nije saj guri ra nije bijile tengabo pai. Te boidi boidi tale honna tenga dibo, sette nije saj gocche jinis nije bijilegoi hono laj nei.